Pamiarsa, metode promosi pariwisata sane pinih efektif ring kahanan sakadi mangkin wantah promosi malarapan media sosial. Daya tarik wisata efektif luwih dangan kapasarang malarapan promosi digital smartphone sane kaunggah ring media sosial utawi medsos. Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Gianyar, Anak Agung Gede Putrawan maosang, Diparda Gianyar sampun ngamargiang pelatihan promosi digital smartphone. Pelatihan inucap kaicen majeng angga Pokdarwis ring Kabupaten Gianyar. Dane nlatarang bimtek fotografi puniki madaging teknik dasar pengambilan foto antuk smartphone. Selanturnyane kamargiang gerakan resik, asri, trepti, tur kenak. Anak Agung Gede Putrawan taler nguduhang para pamilet angga Pokdarwis makta produk ekonomi kreatif. Minakadi produk kuliner miwah kerajinan sane prasida kasinahang pinaka materi promosi utawi kasinahang ring bimtek. Dane nyantenang antuk bimbingan teknis SDM Ekonomi Kreatif Kemenpar, angga Pokdarwis prasida motret materi promosi antuk smartphone. Anak Agung Gede Putrawan ngwewehin, samian prasida kapromosiang ring media sosial, inggihan daya tarik wisata, akomodasi miwah restoran, rumasuk daya tarik ring desa wisata, prasida kasinahang sajeroning promosi digital smartphone. Ketua Forum Komunikasi Pokdarwis Gianyar Mangku Nyoman Kandia maosang, angganing Pokdarwis ring Gianyar patut molihang bimbingan teknis materi fotografi utawi smartphone fotografi. Fotografi minakadi indik dasar ngambil foto antuk smartphone. Pamilet saking Pokdarwis prasida mlajah motret ring desa wisata antuk smartphone. Tetujonnyane mangda para pamilet madue kawagedan motret antuk smartphone sane kalanturang antuk promosi ring media sosial. Wirnaya Bisnis Bali nguningayang.